ーナーの作戦としてはどういう指示を与えたんですか。だからリオスはMasaya ako na ibang pili pagka nag-World Cup mo kayo. Luisito Lindol Espinosa, ang boksidor na nagbigay din ng karangalan sa ating bayan. Dating 2 Division World Champion, ito ang Bantamweight at Featherweight Division. Noong December 6, 1997, may matapang na boksidor na galing sa bansang Argentina ang dumayo pa mismo sa Pilipinas para kasahan itong si Espinosa. Balak kunin ang titulong WBC World Featherweight title na hawak-hawak ni Lindol Espinosa. Ito ay si Carlos Rios, ang undefeated boxer na pambato ng Argentina. Ginanap ang nasabing laban sa Coronadal, South Cotabato. Bit-bit ni Rios ang malinis na kartada na 39 wins, 0 loss, 30 via knockout, habang 41 wins, 7 losses, 21 via knockout naman ang Pinoy na si Lindol Espinosa. Sa mismong laban ay ilang beses pinabagsak ng Pinoy itong dayong kalaban, kaya naman maagang natapos ang bakbakan. Panalo ang defending champion na Pinoy via 6th round TKO, at nalasap naman ng dayong Argentinian ang pinakaunang talo sa kanyang buong karera. At matapos ang 2 taon ay sa Amerika naman dumayo itong si Carlos Rios para kasahan naman ang nooy WBC World Super Featherweight Champion at undefeated na si Floyd Manny Mayweather Jr. Sa gabi ng kanilang laban, bagamat panalo si Mayweather Jr., ay di niya ito nagawang mapabagsak o tapusin ang laban via KO. Nanalo lang siya via unanimous decision. Muli nating balikan at sariwain ang laban ni Lindol Espinosa kontra sa dayong Argentinian na si Carlos Rios. Ating tingnan kung paano dinurog ni Lindol Espinosa ang boksidor na di magawang patumbahin ni Floyd Manny Mayweather Jr. タガログ語で、スペイン語も同じので挑戦者カルロス・リオスチャンピオンボディ打ってきました。簡単になります。大きいのは入りましたね。あれで目を切れフックで右目カットしたんですね。パンチによる傷なんです。あれは声援はルイって言ってるんですね。ルイとの相性ですね。ローブローもそうですが、先ほど頭も当たったようです。右から左を返していきます。挑戦者パトコーナーに入ります。左から見事なカウンターです。このリュッツも今左フックうまく入りましたね。ここでゴングです。第1ラウンドへ。ロープ詰まって左フック合わせるのが好きなんですね。ただそれはあんまりやりすぎるなって成功した場合ですよね。はい、ロープへ詰まるっていうのはですね、やはりないんですよね。西出さんもついてるようですね。そうですね。でスパーリングパートナーも常にメキシコから相変わらずの肩幅を見せています背中。わあ、そこで用意してきたんですか。これはバッティングなんですよ。非常ですね。ところがですね、コーナーこれルイスとは戦い始めました。これ完全な回復はしてなかったんですよね。だから1分間そのまま使えばいいのに、危ない危ない。まだありますよ。かなり攻め込まれています。リオス大きなチャンス。もう一回いきます。バッティングダウン、さあそのバッティングなんですね。もう頭ですよね。パンチ当たってないんですよ。このアングルがよくわかるでしょ。頭なんですよね。パンチは当たってないんですけど、私はルイストの背中から見てました。第1ラウンドはルイストがダウンを奪っています。さあ引きます。まだちょっとはっきりしない。それが分からなかったのか、先ほど浜田さんがこの一発ですね。
だからこれを警戒しながら中断のでですね、まあ、レフリーあとちょっと話したんですけど、あれで終わったと思ったらしいんですね。ところがリオだからまあ警戒するんだったらもっと警戒しながら行くんだったら行く。コーナーの作戦としてはどういう指示を与えたんですか？だから、リオスはもう出てくるから、はい、出花をストレートパンチで叩こうという作戦だったんです。このパンチはですね、試合前ちょっと練習したんですね。というのはサドンリー突然にっていうのは避けながらですね、ひょっとしたらこれ長い試合になるかもわからないんで、的にタフな選手だと思いますね。世界1位も上がってくるだけある。また呼び込みます。あれが好きなんですよね。引いといてグッとでボディからできれば左フック上まで返せるチャンスがあったっていうことなんですけど、やはりルイストはですね、左利きなんですよ。自信があるんですよね。また攻め込んできます。手の顔面に近いですからね。ただ右の選手の場合はやはりジャブついてから左フック、フィリピンにいろんなその偉大なチャンピオンこれまで出てるんですけれど、フラッシュエロルデとかですね、そのサラバリアとかいたんですけど、これは当然国内は放送があったんですか？これそれもアクシデントだったです。アナウンサーと解説者がもうすぐフィリピンから映像が入りますって言いながら引き伸ばして1時間が終わって、申し訳ありませんで終わったらしい。小泉さん、このラウンドの指示はもう行けという。だからジャブのスピードがちょっと戻ってきましたよね。そこからちょっと動きがおかしくなりましたが、ルイストダウンを取ったということもありまして、立ち直り見せています。危ない。右を狙います。左。なかなかこのリオス迫力ありますね。さあコーナーに詰まりました。今かぶせた左ですか？左フックから右アッパーですね。左フックが当たってそれが効いてたんですね。それ左フック右アッパーですね。これは効いてますね。そうですか。これは効いてますね。左がまた当たりました。本当に任せてるんですよね。そうですか。だからもちろん5歳なんですけど、ただ時間がちょっと先に打って回れとかもうタガログ語で言うんですよ。とか私のタガログはやっぱり発音が悪いらしいんです。それでどっちが頭に入るか、やっぱりその国の言葉で言った方が分かるでしょうね。取った場合は確かにそうですね。カンツーっていうのはカリワカナンっていうんですよね。カリワカナンって、カリワっていうのは左右っていうんですよね。これが効きました。押さえつけるような右。ラッシュします。左で狙いをつけて右を絞っています。左で狙いつけて右打ち込むっていうのは、これはハンズ戦法なんですよね。ルイストはハンズが好きでですね、このハンズ戦法ですね、これもルイスト得意なんですよね。表情を見て止めましたジェイ・ネイディレフリー。もうフラフラだったですからね。本人は直してだと首を振っていますが、ちょっとふらついてましたね。